Un felis anochi na tur nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Entrevista ku tan skuchá pa grandi i chikí Ban Papia Bèrdat ku boso sirbidó Sharlon Charlie Wilson. Awe diesnuebe di febrüari 2022. Nos tópiko di awe ta Nos hóbennan. Tur ora nos tende nos papiamentu, esun ta bisa kiko, esun ta bisa tònu. Anto mi ta puntra mi mes, nos ta papiando di muchanan di skol, nos klase trahadó ku nos penshonadonan. Anto e hóben meimei ei, kiko ta sobra pa e hóben meimei ei? Mi masha poko mi ta tende hende papia di e hóben, e hóben. Anto hopi bia nos ta tende den sérkulo di kriminalidat awor aki ku nos hóbennan ta kayendo den man di kriminalidat. Hopi hóben ta kai den man kriminalidat, hopi hóben ta kayendo será, hopi hóben ta den prizòn. Awor no, ki plan, kiko nos, kiko nos ta bai hasi ku e hubentut? Pasobra no tin nada, nada ku ta pasando na Kòrsou positivo pa ku e hóbennan. Mi no ta tende un proyekto, plan di desaroyo, aktividatnan sosialnan, kosnan ku ta konektá nan huntu pa nos kambia e sistema di hóben aki pa nos por ben'el den e klase trahadó. Anto esaki ta bolbe laga nos ban bek riba nos buurtcentrumnan ku jonge wacht, jonge meisje, ha, ku tur e tipo di kosnan ei ku tabata tin ántes, club di damas. Anto si nos no bini bek ku e kosnan aki, mester ban buska pa wak kon nos ta yega bek. E parti di buurtcentrum ta keda algu esensial. Pasobra ora ki e hoben ni pa deporte, ni pa deporte nan no ta pone sèn aloká pa e hoben ei por haña material ku unifòrm ku kosnan ei ora di ora ku bo ta papia di e parti hubenil ei. Ta algu masha straño mes Pero nos ta perdiendo enfoke ku e personanan ei ya ta yegando den edatnan ku nan por bira mama ku tata di e mesun muchanan ku nos ta papia di dje mañan ku Dios ke. Anto ke mesun klase di trahadó ku tin ku drenta. Anto mi ta kere einanan Kòrsou tin un tarea grandi pa nos por atendé kuné, pasobra nos ta nos ta pèrdiendo e pida ei di foke. Nos ta bula di mucha bai e mama ku e tata, bai e penshonado. Anto e hóben meimei ei ta manera ku ya, manera basi dieskuater aña nos ta habri man laga bo bai numa. Si bo ta bai skol bo ta den skol bo ta den skol, si bo no ta den skol òf nos no sa nada mas di bo. Anto e e pidi nan mi ta sinti manera un bashí, un tin un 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 informashon pa e hóben ei, un tin un un vang òp pa bo un vang nèt pa bo por vang e personanan e hóbennan ei. Anto mi ta riparando ku ora tin notisia bo ta mira e atrakadornan ta netamente esun den e parti kulminante den su hubentut. Sea di dieseis, dieshete, diesnuebe, te einanan bo ta haña nan entre diesinku pa diesnuebe aña ei. Hopi bia ta kai afó for dje sistema anto bai resultá den garanan di nos hustisia. Anto esaki m'a di awe mi ta para ketu pa mi pa mi por papia un tiki riba esaki pa nos ban wak kiko huntu nos tur por ban hasi. Pasobra mi ta sinti di bèrdat bèrdat di kurason mi ta sinti ku hopi bia e hubentut ei ta wòrdu saltá over. Nan ta bula e hubentut ei. Nan ta kaba no ke mester tin sèn. E mes mester por por kuida su mes. Awor si e mes tin ku bai kuida su mes, si e mes tin ku tin sèn, outomátikamente e ta sali. for di un posishon ku kisas ni skol e no a kaba, e ta bira drop out outomátiko pasobra e tin mester dje sèn ku tur hende ta bisa te mes su sòru pa su mes, anto e ta bai kai den e parti di haña den un relashon sea ku dama òf ku kabayero. Anto ta bini yu, e yu ei ta bira e mucha ku nos ke bin papia di dje despues ku na skol fo'i chikitu ku mester wòrdu siñá bla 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 bla. Pasobra dikon mi ta usa bla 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 bla? Pasobra ta kos di so nos ta keda hasi henter dia, papia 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 papia, anto nada no ta sosodé. Esei ta mi preokupashon, nada no ta sosodé. Si e muchanan wanta nan mes riba un bon rapòrt na skol, nan a pasa bai, pero si kiko ta sosodé òf e gran mayoria e ta pasando awor aki, kai afó for di e sistema, nan ta bai kai den un sirkulo di trabou kual nan no ta den preparatorio, nan no a wòrdu prepará p'e, nan ta kai afó for di e sistema, kai for di labor tambe, bai resultá den garanan di hustisia. Anto esaki ta pasando hopi tras di otro, sea nan emoshonalmente nan ta bira muchanan temperamental, sin nos ta para ketu puntra nan, skucha nan kiko nan ke hasi òf lag'e hasi. Anto einan mi ta bisa tin poko oportunidat meimei, kual oportunidat ta hopi bon den parti deporte ku mester bini na un manera, manera mi a splika kaba. So mi ta yami ku e tipo di kosnan ei, e tipo di mucha ei bisa bo amo, mi tin semper kumpra niun voetbalschoen, mi tin semper kumpra tal, mi tin wante. Bo anto einanan bo ta mira ku ora ku nan kai den e parti hubenil ei, no tin niun sponsorship ku ta van e grupo aki. Nan ta kaba vanuit ku e grupo ei mester por bai traha. E grupo ei mester por tin su propio sèn, anto esei ta birando un problema pa nos mes pasobra e ta bin redundá bèk den nos komunidat i den nos hustisia. E muchanan aki ta kayendo será, despues ora nan sali nan ta mas patras ainda debí ku prizòn tin likides di sèn, no tin sèn, ke men no tin un sistema tampoko ku ta laga nan bin bek den nos komunidat un mion hende, pues e ta bira un kos di ripitishon, ripitishon, ripitishon. Un yamada un bia mas pa via di e programa aki na nos gobernantenan pa ban habri e buurtcentrumnan den un forma mas dirigí. Nos ta lagando e parti di hubentut ei afó. Nos por bisa ku ya, ok, nan a bira grandi kaba, nos no por hasi nada ku nan. Sí, sí por hasi kos pa nan, pero muchu tiki bia i pa mi no bisa nunka mi ta mira un propaganda òf un palabra di motivashon pa e grupo ei. E grupo ei praktikamente mi no ta tend'é mes mes den niun propaganda, den nada mas ku ta notisia ora nan hasi algu robes. Pero for de rest mi no ta mira nada, no tin nada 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 pa nan meimei ei. Ta p'esei mi ta sinti hopi falta di nèkoutnan den bario. Kaminda ántes barionan ta koon forma grupo, forma tim, hunga kontra otro. Anto fo'i dje nèkoutnan ei bo ta saka tim, ta bin skouternan di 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 timnan ku ta timnan regular kaba ta piki nan bai ku nan den tim saka talentonan nobo. Talentonan den tur área, den den kultura, pintamentu, den tur kos nan tabata tin un un formulano ántes no. Anto fo'i dje sei ora e mucha ku no por a yega riba su mes un tim òf algu, via dje nèkout ei mesora nan ta mir'é ke tin talento, nan ta kue hink'é den un ekipo ku tin sponsorship keseinan. Anto esei mi ke pa nos ban kuminsá Papia dje hóben, papia dje hóben na un manera positivo, papia dje hóben, papia pa ku e hóben, laga e hóben aki bin sinti ele ku e e por, e e e por bai dilanti. Pasobra mi sa ku tin hóben no a kai den nada, no ta kai den gara di nada, pero nan ta na kas, nan ta pará pasobra no tin nada. Anto nos mester ta realístiko ku n'e momentonan aki no tin nada ta pasando den e área di hóben. Ta e muchanan bo ta haña na zorgschool ku a ku tipo kosnan ei pa nan, pero e hóben meimei ei ku ainda no a kaba su skol por ta ni vsbo e no kaba nada ainda, e ta den e vsbo, sbo ei einanan ta e skol kas ei no tin nada nada mas pa bo por form'é p'e drenta den e sirkulo di ta un mayor. Anto einanan nos tin un trabou grandi pasobra si nos tabata tin vakscholen, si nos tabatin vakscholen eidennan bo por a forma hòmber i muhé ku kiko ta sosodé ku nan kai afó Nan tin un tiki bagage ku ta hopi bon i kada otro ku nan por sigui. Pero awor aki nos ta eksigí di nan pa nan mes tin nan sèn, nan mes por kuida nan mes, nan mes, nan mes, nan mes. Anto ora nan forma nan mes, nos no gusta nan mes. Pues, Mi ta spera atrobe ku mi por a duna mi kontribushon. Atrobe boso serbidó Shalon Charlie Wilson ta dispidí di boso programa Ban Papia Bèrdat.